Las colurs el tschiel vesin nus grazia al sulegl all'atmosfera. Ella è in tec sco ina cozza d'aria enturn nies mund, circa 100 kilometers grossa. En quella cozza hai differents gas, per exempel oxigen che nus druein per trer flad. Ma sch'ins mira propi propi exact, è quei oxigen nuot auter che fetg pintga tocca, moleculs atomars. A quels moleculs ein la raschun che il tschiel ei mintgaton blaus, alla sera ni la damaun mintgaton cotschens. Secapescha mo, sch'ei ha naginas neblas. Ils moleculs influenzeschan la glisch che vegn dal sulegl. Sin il viadi naven dal sulegl tochen ter nus ston els radis sco emprem traversar l'atmosfera che ei pleina cun quella pintga tocca, denter auter cun quels moleculs d'oxigen. Sch'in radi tocco sin in tal molecul, lu survegn il tschiel colur. Per capir co quei sa schabegiar, stuein igl emprem inaga mirar pli exact sin in radi da sulegl che para alvs. Mo atgnamein ei el buc alvs, el consista da pliras colurs. Per exempel verd, nieba tgietschen a blau. Tut quellas colurs en combinaziun dattan alv. Ils radis han buc mo differentas colurs, mobein fan è in different viadi. Els fan tots undas. Certs fan undas pli grondas, certs pli pintgas. Las pli pintgas undas fan els radis blaus. Cu in tal radi va viers la tiara, a viaden en l'atmosfera, tocca quels en ina massa da quels moleculs. La glisch blaua vegn manada en totas direcziuns ad il tschiel para blaus. Cunquei che la glisch blaua vegn filtrada, restan mo pli ils radis verds e cotschens. Avert e tgietschen dat mellen, la raschun da co cul sulegl vesa mellens. La sera ei la situaziun in'autra. Il sulegl ei pli lunsch naven. Ad els radis ston far in pli liung viadi. E cheu capetel medem, l'emprem rumpen ils radis blaus ell'atmosfera. A cunquei ch'il viadi dils radis ei la sera pli liungs, tochen ch'els ein ter nus, arrivan mo pli quels radis cun grondas undas, ils cotschens. A nus sin tiara vesin in tschiel tgietschen. Pia, las differentas colurs els radis da sulegl all'atmosfera dalla tiara ein il motiv ch'el tschiel ha colur. Sche dess per cass negina atmosfera, lu fuss il tschiel ners, sco gl'univers ni da notg, cu ch'il sulegl termetta ses radis sin in'autra part del mund.